sayarani tipra sini tipra sa thaniyo coba susamani bagai je maksa kami berbodol sakini anggai bahwa jaka bodol ni anggai ang jotono khaga ham bai hambaya pharo tai sini media taku sungno hambaya pharo tamoni kai ini sung ngoro press meet mak mani kai media taku romo tuyoy sung kami ham krai bodol ni anggai sini buku sayarani tripura sung sosial media ni madhyame bono nukmani pora sung kami hamkrai bodol ni presiden tai vice president secretary tai sini ko PK babu mbo sono advice rika advice ni motai sung kami hamkrai bodol ni ongoi sung bono kisah subana ni khasong lekha o khas songman bising tuino sung tini oro press meet ni bising tui bono kisah subasu nan hinai sung media tui masuk lekha tai sini kami hamkrai bodol simia omahai sung kobangma NGO tongo sini hastewo o haste ni NGO rogo sung hai khakwar khai bono bukuk sairani tripurano subamang khangkai hamnai ni khalmang songo angkai tai sini kami ham tai rogo bu sung hai kami hamkrai bodol no sakati sanan bagai basuno mekhang sung runan bagai kami berayoi sini takuk tai bukuk songrongno sung subat susano sung simia sung kami hamkrai bodol tongoi sung simi subamanai ahaya sini bising toi nor subai mano khakwar khlai khaka hamklai jodi subanan musuk tong khangkai subai mano orokono sung kebuno mane bada srishti khlaiya tai sini o hasteni bisingo omahai kabangma derai tong sung khnau social media ni modem khnau nogu hapano naidi sini dofa simia buni kubuni dofa ni borok khai subasur laino borok belakheno kaham khai chole tongo sini dofa bisingo khai tamni selengma rilainani ba sung hamdongma ri khangkai hamdongma mannai omahai kha kwartuino sung subana ni hnai muchungu sini kami hamkrai bodol ni bisingtui rang nong kai sini kami hamkrai bodol ni jara members tongnai sung members tongnai rong ni bisingtui koyormung rihormani pore jara sini member ni bisingtui jara rohonani musukha borok rohorka oboni bisingtui no sung bono subasu khlainai ni masung woi sung saksak sijanani nangnai sung dokhani bagai samung khaina nangnai noi ang hasuno no thani no sini kami hamkrai bodol ni ke sini 2001 khajak mani tak jora choleng tong kaham tak buskang ro kaham wansok lainai teibu kaham ke sang tanglai ni bagai joto sini coba sarok sini bagai coba su bahai bo khalainai ni sing target na laijak kaham no buskan paising ke tak sung oro especially ma asok lai mani ke haisi ang poila no hambai ma jano go sini chairman te vice chairman tongo ke sini yang tapuk tongo yang buku joto no hambai ya paru ke sini team je decision na laika sini bukuk jok sayar ani tebrano social media o je post no boi boni sak ham ya no sung je mansak sini kami hamkrai bodol society ni ngai coba so gelaina nei wan sok laika finally pia tini rolainai hini sing ma sok lai mani ke social media ni through ti kom thumnai rong no belai hambai borong ni through te ke sing mar hosnai pia sing borong no rohona ni te subidar sing malai lian bange social media ni through ke mar holaisnai tak borok Guwahati Name Care Hospital lo admit unjak borong ni sak hangjak ko tau chora ani bange sing je suk mansak sing kisa misa soba laine je sini mansak ani bange tini asol lai mani ke sini sing finally soba laikha sini bukuk juk sayarani teprano ke phaidi lonjot to lokono angkok kesarmung boni no kisa masa teibu sobasu rumah ke borok teibu hamnai ke tabo jora borok hospital no tongjako sung kisa masa soba mawai borok no complete khairomonai hayaba norok bu sobasu khaipedi hnai kobok jawo jotto tiprasa loko rok no sini rangsak ni takuk teibu khuk chongno boni condition tabuk jora aige haikong tongo hamyako operation rok khaijak pai phono tabo boni sorit choliya ko basai maya ko
hingmaya kho abono aini bangai taisa subasu roid mabai khe kha kwar bai kha hambai chini te prasajak himan sogui khe hasik nani koimung paithako jotto chini te prasalo korong thaniwo kisa subasu bot nang tongkho teibo haini bangai bukha ka hambai roho bai khe blai no hamnai jotto no hambai.